ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. إخواني وأحبابي الكرام، Suratul Baqarar 170 nomboror ayat. Ibá ekkena gorí buzíbolla soó, ibár uzu ekkena gorí kéyal goró. Allah tabaraka wa taala kuffar ókkol, mucirikin ókkol, zinor hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye nobi banai di feçáiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot dile, Allar wohí loiyaré hotá hoilé, ítara inore fúinto nosá, buzíto nosá, háiwanor dilla, háiwan loiyaré Allah tabaraka wa taala ítarare mesal diyé. Ítara hoóde háiwanor dilla, ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Allah tabaraka wa taala ítarar babote hondilla gorí añáráre zanai der soó, iín hoóde háiwanor dilla. Háiwan ókkol zetarare, masalan, goru sara, sóol sara ze manúic ókkol asé uá, ítarar awaz ki háiwane buzé né nobuzé, ende fúne de eri. Yá yó kuffar ókkol, mucirikin ókkol ziíne dawot dile añárar aba ajdad zendilla héndilla soli óiman hoiyaré juwab diyé. E manúic inor halot Allah tabaraka wa taala boyan gorí de, kuffar ókkol, mucirikin ókkol, iín de aré háiwan loiyaré dilla. Ítara honókkan hotá fúnile, yíanoré buzíbar niyote nofúne, hók hotáre nofúne. Ar hók hotá galot mazé aní nofaré, hók hotá hoói nofaré. Bála ham nodeké, bála hotá nobuzé. Ítarare akol diyé de, demak diyé de, híinoré bála ham mazé estemal goittó nosá. Tóile Allah tabaraka wa taala ítarare, kuffar ókkolore háiwan loiyaré mesal diyé. Ibne Kathir, al Imam at-Tabari wal Qurtubi wa gairuhum minal mufassirin al kubar, endilla gorí tafsir gorér. Ibne Kathir hoódde, الكفار يسمعون القرآن كما تسمع البهائم صوت الراعي بلا فهم ولا قبول. E zibáye sorar, sóol goru sorar de híbaye dhak dile fúne, lekin nobuzé uá. Yá yó endilla. Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnore Kuran buzíbolla toufik douk. Bái ain Allah tabaraka wa taala ye añárar hañsé Kuran nazil goijjé. E Kuranor maze hedayot asé, rahamot asé, cifa asé. E Kuranor maze borkot asé. E Kuran iín telawot goille hodún suwab ókkol, ajor ókkol asé. Añára onora bái ain Kuran Córifore fúniyum de faida gorar niyote. Kafer ókkol, mucirikin ókkol, ítara Kuran loi faida goittó nosá. Saiyó, athíkka añára yó Kuran loiyaré faida goríbolla nosaiyúm. Saiyó, Kuran buzónottú dure tákiba. Kuran, e Kuran ibá akol loiyaré bála gorí báfon. Báfonor dorkar añárattú, yá kuwani. Kuran ibár maze Allah ki ki hoiyé de? E Kuranor maze ki ki goittó hoiyé de añáráre? Zodi añára akol estemal gorí dile Kuranore buzíbolla beidinillah buzí fariyum. Cúdu bana alfaztún fúnon, yián loiyaré kafi noóibo. Zodi alfaztún fúniyaré hé durumma rakí didde óile, amol nogorí didde óile, buzíbolla cesta nogorí didde óile, añárar bútore sifat hín aái zaibói. Ó bái ain, Kuranor hotá hoilé, hádisor hotá hoilé, inore e durumma de eriyaré nozaiyógoi. Inore buzíbolla cesta goijjó, amol goríbolla cesta goijjó. Ikhwani wa ahbabi al kiram, uggwá manúic hók hotá hoi nofaron, hók ham buzí nofaron, hók dekí nofaron, yián beci hótara. Yián beci hótara. Aró fuañró fuañró zodi añára, añárar baba ajdad dilla, añárar dada ókkol, nana ókkol, añárar dase agor manúic ókkol zendilla gorí guzori giyé, añára endilla soli zaiyum boi, en hoddé aró hótara. Ikhwani wa ahbabi al kiram, e kuffar ókkol ítara Kuran fúnito, Kuran buzíbolla cesta nogoittó, ítara buzíbar niyote nofúnito. Tóile buzíbar niyote nofúnedde óile, amol goríbar niyote nofúnedde óile, nofúne manúic. Zar bútore Allaye akol salim diyé, akol diyé, bála akol diyé, manúic íbaye sinta goríbo. Ze honóye Kuranor maze todobbur goríbolla, báfibolla sinta goijjé, Allaye buzíbolla toufik de, manúic íbar halot bodoli zagói. Manúic íbar halot bodoli zagói. Ó bái, endilla Kuran Córifor ayat ókkol zodi fúnile añárattú ekkena gorí tiyai báfon sa, musolmanor wajib yián, kuffar ókkolor halot endilla, añárattún de asé ítarar ahwalottún, ítarar halotottún, ítarar dilla gorí solonottún dure táka foribó. Hedayot ko diba ya ikhwani, cúde azzu goille nofaiyum. Añárar akol, demak, añárar han, añárar suk, hín beggún lagai diya foribó. Toi bade añára hedayot faiyum de, toi bade Kuran buziyum de, toi bade hókkor maze foóñsiyum de. Ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah ye añára onora beggúnore buzíbolla toufik douk. Endilla Kuran Córifor ayat ókkol uggúa uggúa ayator maáni buzíbolla góror maze awaz yiánore dhoóñr gorí diyaré mobáil diyaré Allah ye beggúnore mobáil diyé. E zomanar maze fúnibolla boóut wasail ókkol diyé. Estemal gorí uggúa uggúa ayat zodi ek dinor maze buzíbolla cesta goródde óile, tóile bái aññí ek macor maze 30 ayat buzí fariyum. Zodi 30 ayat buzídde óile añára amol goittí añárattú asan óibo. Añárálla bóli borkot óibo, nomaz foittí moza aibó, nomaz foittí moza aibó, dil lagai diyaré nomaz fori fariyum. Allah beggúnore toufik douk, e Kuran Córifor ayat inore buzíbolla. Boóut maincé hoó, ó bái, Kuran Córifor ayat inore tofsir gorí ecór maze thani thuni aré hoiyó na hoó. Ó bái, Kuran Córifor ayatore thani thuni hoón zorurot no. Allah tabaraka wa taala ye añárar uore Kuran Córifor ayat, Kuran nazil goijjé thani thuni hoibolla no, maze maze hoó zato. Lekin cúndor gorí aste aste buzíbolla, aste aste buzíbolla cesta goijjó. Boóut manúic ókkole alhamdulillah thani thuni hoór, Allah ye ítararó toufik douk. Toi aste aste buzíbolla cesta goijjó. Kuran Córifor ayat zodi buzódde óile, ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Ayat ibar maze ki hoitó saádde Allah ye, e kafer ókkolore háiwan loi mesal diyé, ítara awaz fúne de, awazore no buzé, illa hók hotare no buzé, hók hotare no deké, hók cizore buzíbolla cesta no goré, Allah ítarare akol diyé, ítara iíno no buzé. Yián ayat ibar maze zodi añára buzí fari dile baiththá hotá loi aré. Añára hítarar dol onottu dure táki no fariyum né. Añára Kuran buzíbolla cesta gorí no fariyum né. Añára Kuran ar zonore buzái no fariyum né. Ayat iba ar zonore foóñsai no fariyum né. Allah ye beggúnore toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله.